Kan mino hna an cungah lawmnak tampi ka ngei. Tu hrawng hi bawlung an chuih lio si kaw hla khuai hna zong hi an tlolh sual hnga maw ti hi minung lei cun ruah ngaingai a um i kan pa le zong an i ralring ngaingai. Keimah zong ka ruah sek. Sihmanhsehlaw khatalei zong ah cawlcanghnak zong ah an ṭang. Cun Bawipa biaknak hlacawnnak hlaremhnak lei zong ah an ṭhawng chinchin. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A hlei in Rose pa nih tuchun caan ah a hruai hna i tuchun caan hi minung ka rel hna i tu kha ka rel palh sual ahcun ka ngaithiam law 70 hrawng an si rua tiah ka ruah. Lunglawmnak tampi kan ngei. An hla ṭha tuk. Bawipa zumh awk tlak sal chimrel ding phuan ding a kan pekmi rian a ṭuan ding kan si timi hla an kan rempiak. Kan i lawm tuk. Kan dihlak kan zapei bengh piak ta hna usih. Hallelujah. Kan i lawm. A si ahcun tuchun caan zong ah hin Tumbik pa a caan si nain anmah khua hi kumza puai an tuah cuahmah lio si. Ceupa zei ti si hmanh ah kumza puai ah pum ka duh i caan khi nangmah nih hmang ko tiah a ka ti i caan a ka hoi i lunglawmnak tampi ka ngei. Hmaizarh tu hi amah nih a hman ṭhan te lai. Tu caan ah hmunkhat te ah Pathian bia kan i ruah ṭhan hna lai. Kaa thimmi Baibal ca pakhatnak ah tukum ah kan tlangtar si lai. Calvin pa nih training an pek hna i nan thiam tuk cang i tu caan ah hin kan vun rel ṭhan lai. Mah dih hnu cun lamkaltu a ngan 16 a hme 25 in 30 tiang kha kan rel hna lai. A si ahcun Pathian ṭihzahnak in kan dihlak dir tuah hna usih. Bawipa min in kan sawm hna. Pakhatnak ah Bawipa sunparnak pek ding caah kan i kenmi Baibal thiang Bawipa hmaika kan kut kan hler hna lai, Baibal kan hler lai, hler tuah hna usih. Hallelujah, Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bawipa sunparnak ca si. Kan i lawm tuk. Tu caan ah hin PowerPoint kan rel lai lo i kanmah le kan Baibal te kha kan rel lai. Baibal hler hna usih kan ti lio ah khan fung a hlermi cu nan um lo i ka lawm ngaingai. Fung cu fung si ko i Baibal cu Baibal a si. Fung ah khan cun YouTube ah tel caah Baibal zong aa tel ve. Cucaah cun nan hler lonak a si lai tiah ka zum i kaa lawm ngaingai. Pathian bia Baibal thiang rel ding ah kan sawm hna. Pakhatnak ah kan tlangtar simi baihat in kan rel lai. Filipi a ngan pakhat a hme 29. Green rianṭuan thiah nan si tikah a zum lei lawng hi si loin a ca i teminnak in chih zong hi a si chih. Kan i lawm tuk si ahcun kan rel hnga ding lamkaltu 16 a hme 25 in hmunkhat te ah thang nawn pi in a bia ruah bu tein kan rel hna lai. Zanṭim hrawng ah khin Paul le Silas cu thla an cam i Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa i thongtla dang nih khan an ngaih hna. Chikkhatte ah khin li aa hnin i hnin thonginn cu a hram tiangin aa hnin dih. Hmakhatte ah innka vialte kha aa hung dih. Thongtla pawl thir cikcin vialte kha an i phuai dih. Thonginn bawi kha aa hun i hlau i thonginn ka an i hun kha a hmuh tikah thongtla vialte kha an chuak dih cang tiah a ruah caah a nam kha aa zuh i amah le amah kha thah aa zal. Sihmanhsehlaw Paul cu fakpi in a au i, "Nangmah le nangmah fahnak i pe hlah, kan dihlak in kan um ko," tiah a ti. Thonginn bawi nih khan mei rak pu tuah u tiah a ti hna i khulrang in an lut i Paul le Silas kehram ah cun thel le mangin a bawk. Cun annih cu a thawh hna i, "Ka bawipa le hna, khamnak hmuhnak ding ah zeidah ka tuah lai?" tiah a ti. Kan dihlak thla cam ta hna usih. Hallelujah, nungmi kan Pa, atu caan zongah na bia i hrawm ṭhan dingin caan ṭha na kan pek caah na min kan in thangṭhat. Tucaan ah na hmaika dirmi vialte nih upat awk a tlakmi kan Bawipa na biathiang hi hmunkhat te ah lungrual tein kan rel. Kan relmi hi Bawipa kan nunnak kan thinlung taktak ah nangmah nih Bawipa pilter law Bawipa Pathian kan thluak le kan thinlung nih a fian khawhnak hnga ding caah na thiang thlarau kan in sawm i nangmah nih rian ṭuan law nihin kan i ruah hnga ding vialte a thar in Bawipa kan thazang ca si khawh nakhnga na biathiang na kut ah kan in chanh. Khamtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Lawmhnak tampi ka ngei. Tucaan ah hin kan tlangtar a simi tukum ah kan tlangtar a simi i ruah ṭhannak caanṭha ka ngei i atu ah hin kan i ruah hnga ding hi tukum ah Bawipa nih a kan pekmi kan tlangtar a si. Cu pinah nihi tukum ah kan cawnmi hi hi cakuat chungah tu kan tlangtar chung i a simi kan cakuat Filipi cakuat Samang nih a kan chim lengmang mi kha a si. Hi pahnih hi zei ruangah dah tukum ah Bawipa nih a kan pek timi hi ruah sawsawh loin um sawsawh in ruah lo piin kan um nak hnga lo ding caah hin atu zing caan ah hin chim kaa timmi a si. Cucaah cun tuzing caah tuchun caan ah kan chim hnga ding thawngṭha bia hi a revival theng lomi bia si. Zeicahtiah cun minung kan nunnak nih hin harnak le teminnak timi hi zeitik hmanh ah taksa pum nih hin a rak duh bal lo. Taksa pum nih hin harnak le teminnak hi a duh bal lo caah aa tim bikmi cu hrial hi, zamtak hi, kaltak hi aa tim zungzalmi a si. Cucaah cun taksa nunnak in taksa pum in kan um lio caan ah hin cu bantuk harnak le teminnak in bia ngaih khi kan duh lo i a thawng zong khi theih kan duh lem lo. Sihmanhsehlaw kan taksa nih a duhmi cu thluachuahnak, Bawipa dawtnak, Bawipa ṭhatnak, Bawipa nih a kan pekmi hnangam lawmnak hna hi vun chim ahcun kan i nuam kho tuk. Cucu zei ruangah ti ahcun taksa thinlung thlarau in a kan sersiammi Pathian nih sermi kan si caah a si. Sihmanhsehlaw cu ruangah cun zumtu kan caah zei ruangah dah cu kan kan duh theng lomi kha theih le ngaih kan herh ti ahcun hrial awk ṭha loin kan tawn hnga ṭhiamṭhiam ding si. Cucu Bawipa nih hin zumtu kan caah discipline nak le ṭhannak le a thluachuah hmuhnak ding caah hin a kan serpiakmi kutka pakhat a rak si caah a si. Cucaah cun tuchun caan ah hi teminnak inn timi hi cu nutling patling hna nih an tawn hnga ding an in hnga ding a si. Cucaah cun patling hnakhaw in nihin ah ngaih ding ah kan sawm hna. Ngakchia luklak bantukin ngaih nuam bia longlong ngaih loin atu caan ah hin patling bia ngaih bantukin kan ngaihnak hnga ding caah kan sawm hna. US cozah pi nih hin ngakchia ngakchia right timi upadi hi a sang tuk in a hmuh i cuka ahcun nu le pa zong nih children abuse kan tuah khawh lengmang i thong kan tlak lengmang mi khi ngakchia cu teminnak harnak in an cu rih lo ti hi si. Ngakchia cu teminnak harnak ṭihnunnak amah zong sifah va peknak hi inn an cu rih lo. Cucaah cun vawleicung cozahpi nih atu hi UNO zong nih biatak tein ramkip te ah a kherhlaimi kan Kawlram zong aa tel vemi cu ngakchia ralkap ṭuanternak ngakchia kha rian ṭuanternak kum tling lo timi hi mah chungah hin kan Kawlram zong aa tel ve. Cucu an duh lo bikmi a rak si. Zumtu kan ca zong ah hin nihin ah kan chim hnga ding hi upa kumtling caah Pathian nih theih ding le cawn ding le tawn her ding ah hmailei kan ṭhanchonak ding le a rian ca a rian kan ṭuan tikah kan tawn hnga ding si caah upa biachim in chimmi bia a si. Cucacu kan tlangtar hi Bawipa nih a kan pek i zei ruang dah si ti hi kan ruah awk si. Cucaah cun kannih zong hi nutling patling si dingah nikum kha kum khat chung kan cawng i atu kum ah hin Bawipa caah teminnak inn ding caah Bawipa nih a caan a za a ti. Thaizing hi sa thong zong Kawlram ah kal ding a si. Cucu ram thar caah a si. Kan lam bal lomi ram, kan tuah bal lomi rian, kan thei bal lomi thawngṭha Bawipa nih theihter dingah nan kum a tling cang. A nu a pa nih nang cu na kum a tling cang, a lo vahnak ah rak ka zul cang ti hi minung cu ti phung a si. Cucaah cun hin kan Khrihfabu hi hi tlangtar hi a sawsawh si lo Bawipa nih a kan pekmi a si ti kha a hmasa bik ah va bantukin chim ka duhmi a si. A si ahcun kan thawngṭha chungah lut hna u si law. Nihin ah kan cawnmi tukum ah nihin ah kan cawn lengmangmi Filipi cakuat siseh. Hi cakuat hi Khrihfabu cakuat lawng si loin hi Khrihfabu Filipi Khrihfabu pi siseh. An dirhmi hi harnak chungin dirhmi a si. Harnak chungin dirhmi a si. Paul le Silas thongtlaknak in dirhmi Khrihfabu a si. Hi Khrihfabu a dirnak hi Paul a veihnihnak khualtlawnnak ah a dirmi a si i AD 49 in 52 kar hi Paul a veihnihnak khualtlawnnak caan a si. Cu lio ahcun Paul nih Asia Minor sinah kal dingah Antioch khua in aa thawk i Taurus, Taurus khua ah a va kal. Timothy le Silas kha aa ken hna i aa hruai hna i hmunkhat ah an pathum in Taurus khua an phan i cuka ahcun Bawipa nih Thiang Thlarau nih aa rem a ti lo a ti Baibal nih. Cuka Asia Minor chungah rianṭuan ding ah khan aa rem a ti lo caah cuka ahcun an cam. An cam i an cam lio te ah Paul nih langhnak a hmuh. Paul chan hi kanmah chan a si ve. Paul hi velngeihnak chan in a rianṭuannak in velngeihnak chan aa thawknak rianṭuantu a si i nihin nang le kei kan chan zong hi Paul chan a si ve ko. Paul nih langhnak a hmuh si ahcun nihin zong ah hin Bawipa sin aa pe taktakmi nih cun langhnak an hmuh awk a si ko. Paul nih langhnak a hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun Macedonia ram in minung pakhat kha a dir i a hmaika ah rak kan bawm u law tiah a au cuahmah kha Paul nih a hmuh. Paul nih cucu a hmuh tikah Bawipa duhnak a si hika um hi Bawipa duhnak a si lo. Cucaah cun Europe ram ah kan kal a herh tiah a ti i a khualtlawnnak kha a thleng i Europe ram ah an i thawh i Filipi khua an phan. Cu hrawng cu Paul a khualtlawnnak aa thawk i Filipi khua an, an phak i Khrihfabu an dirh hrawng hi AD 50 hrawng a si lai ti hi mithiam hna nih Baibal mifim nih an tuaktanmi a si. Cucaah cun ka chimmi hi Filipi Khrihfabu si cakuat kong kan chim rih lo. Cu Filipi Khrihfabu cu Paul nih cuka cun a va kal i Europe bin ram in khualipi bik a simi Filipi khua an va phan i cucu Paul a veikhatnak Europe ram ah a ke a chiahnak a si. Hallelujah. Thaizing hi nang le kei Bawipa nih zeitin dah kan lungthin ah rian a ṭuan kan thei lo. Kawlram ah kan aiawh in sa thawng a kal lai. Kan kal bal lonak ram ram thar a si. Paul bantukin a veihnihnak missionary khualtlawnnak kan Khrihfabu caah a si kho men. Paul Pathian nih zeitindah kan duh ti kan thei lo. Cun pakhat khat nan cungah Macedonia in aunak aw thawng kan theih ruangah a si kho men. Thaizing aa thawh lai. Paul cu aa thawh i Filipi khua phan ve cang. A phan bal lonak Europe ram ah Pathian Khrihfabu rian ṭuan ding in Macedonia in thlarau tlau hna caah aunak aw thawng a theih caah a celh ti lo. Cu tikah Paul cu a va kal i Filipi khua ah a va phan i Sabbath ni ah Judah mi pawl an i pum tawnnak tikam lei ah khan a va ṭum i cuka ah cun kanmah bantukin Sabbath ni ul ni dah ti lo ahcun minung tawn khawh an si lo i anmah an i tawn tawnnak an thlacamnak synagogue inn ah va kal lo ahcun mi cawnpiak ding hmuh awk a si lo caah cu theng ah cun Paul cu an va kal i minung an hmuhmi sinah khan thawngṭha an chim. An chim tikah Macedonia in aunak aw thawng a si rua tiah an ruah lai. Ruah lopi in puansen a zuarmi Lydia an timi nu nih Paul a thawngṭha kha a cohlan tikah cu tikah cun tipilnak in ka duh a ti i tipil an pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Paul le Silas Timothy cu an lung a hmui ngai lai. Zei ruangah Bawipa thlarau fial ning in kal kal hi hihi a si ti kha an ruah lai. Asinain a rau hlan ah Macedonia in au thong simi hi thlarau tlo tlaihnak lawng si loin nan caah teminnak inn zong aa tel chih timi hi an nunnak an, an pum hrimhrim in an tawn. An pum hrimhrim an tawnmi cu zei a si ti ahcun a thaizing ah cuka ahcun thawngṭha an va phuan rih tikah an lak ah lim khuavang ngeitu nu ngaknu te a um i cucu sal bawipa nih a zuat i Cu nu nih cun hmailei kong ah khuachia khuavang ṭhawnnak in hmailei thil sining nan tawn hnga ding biading haw kha a thiammi a si. An hmailei kong a phuanpiak hna i phaisa tampi a bawipa nih a rak hmuhmi nu salnu pakhat si. Cu nu nih cun hihi cungnung bik Pathian fale an si. Anmah nih hin zeitindah khamnak nan hmuh lai timi hi an chim hna lai ti kha khuachia khuavang ṭhawnnak power in amah kha biatak tein a au hnawh lengmang hna. A au hnawh lengmang hna, au hnawh lengmang hna tikah a donghnak ahcun Paul a ai a puanter. Zei ruangah ti ahcun Satan in a rami aw le Pathian sinin a rami aw zeitik hmanh ah a kaih phung rak si lo. Paul nih a celh lo cu phundang in ruah u si law a cungnung bik Pathian fapa an si ti cu a ṭha ko cu ta. Cun khamnak thawngṭha an chim hna lai ti zong cu a ṭha ko cu ta zei ruangah dah Paul a inn puannak si hnga ti awk si. Pathian fa a simi nih cun Satan sin in rami thawngṭha cu theih khawh si. Cu tikah Paul nih a celh ti lo tikah a hnu hmai aa let i na chung i ummi khuavang kha Jesuh Khrih min in chuak kan ti a ti. Cu tikah ṭhawnnak in cu nu a chung i khuavang ṭemṭawntu khuachia kha a chuak tikah cu nu cu zeihmanh hmailei kong ah theinak a ngei ti lo. Hika zawn te ah chim ka duhmi cu cu thawng cun cuka hmun i a salnu a bawipa a phaisa kawlnak a phaisa hmuhnak a sipuazi kha a hrawhpiak caah cuka hmun minung hna cu vawlei mi hna cu an thin a hung ciammam i cu nih cun cu phaisa ruangah cun Rianṭuantu pawl zumtu hna cu teminnak harnak an tong. Hika kan hmuh khawhmi cu ramthar a simi Europe ram Bawipa nih a ke in a lamter hmasami ram innka on hmasa Bawipa thlarau nih innka on hmasa a duhmi ram nanmah kut ah kan pek hna lai tiah Philippi khua ah Khrihfabu dir dingin Bawipa nih a pekmi hna innka on a duh lio caan ah hin a thei hmasa biktu cu Satan a si. Satan a si. Satan nih a duh lo zei ruangah a ram humhaktu Satan a si. A ram humhaktu Satan a si caah zumnak ah hin teminnak tuar chih hi pek chih kan si lengmang a haunak cu humhaktu a ram humhaktu um lai caah cu he cun aa do ding nan si lai i nannih kha teitu nan si te lai caah teminnak tuar chih hi zumnak ah hin pek chih nan si tiah hika Baibal nih a chimmi si. Hallelujah. Nihin ah kan fiang maw? Cucaah cun cu thawng cun Paul le Silas cu an tlaih hna i thong ah an thlak hna. U le nau hna nihin ah hin mission rian kan ṭuan lai kan ti i hikan kan ṭhu lai i phaisa kan thawh lai i kan va kuat lai i a ṭuanmi nih an ṭuan lai tiah kan ruah men lai. Cun thlarau tlo na tlai lai i a caan ah khum a chia lai ka hin thla kan campiak hna lai i kan ti men lai i sihmanhsehlaw Bawipa nih hin kan lammi ram pek ding ah aa tim tikah hin thlarau tlo tlai sawsawh lawng aa tel lo teminnak in aa tel chih ti hi theih hna usih. Kan thei lo ahcun nihin ah kan va kalnak hnga ding ramram thar ah hin an umnak hmunhma cu number one ah an i cawmnak le an a sang bik ah an ruahmi cu phaisa a si ko. Hi phaisa ruangah hin nihin ah Satan nih a humhak bikmi minung nunnak a lut a lu a lut bikmi rian a simi phaisa kong ah hin nang le kei harnak kan tong kho. Nang le kei harnak kan tong kho. Cu harnak cu Bawipa nih ton ding hrimhrim ah a kan pekmi a si kho men. Cucaah cun nuam tein Bawipa rianṭuan hi a rak si lo ti hi atu kum ah theih khawhnak ding caah hin kan kal hlan ah hi bia hi Bawipa nih a kan pekmi a si. Cucaah cun Thawng chungah khan cuticun ruahlo piin Macedonia in au thawng bawmnak rak kan bawm u timi au thawng ah khan anmah an ruahnak pinlei ah an tongmi cu tlaihkhih an tong i hika Baibal ah a cunglei ah khan nihin ah kan i thimmi kan relmi a cunglei khan a tuanbia nan rel ahcun an tlaih hna i fung in fak piin an hrem hna a ti. Fung in biatak tein an hrem hna i cu tikah thong an thlak hna i thong hmanh ahcun thong inn chung chin ah an thlak hna a ti. Cu lawng hmanh si lo, an kut he an ke he hreng an khen hna a ti. Cucu an ruah lomi an tawnmi a si. Cucu an tawn an tawn caan an tawn tikah Baibal ca a tuanbia kha kan rel si ahcun 25 chungin kan i thawkmi kha zanṭim hrawng ah khin Paul le Silas cu thla an cam ee. Thla an cam i Bawipa kha an thangṭhat ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah hin kan dam lio ahcun caan rem le caan ṭha kan hmuh ko lio ahcun hi bantuk tin Khrihfabu ulnau he biakinn ah kan to ko lio ah hin cun hallelujah amen ti hi a ol te. Asinain harnak vun tawn cuahmah lio caan i chimpit vansan caan kan phan ah khin hallelujah ti kha cu zeitik hmanh ah kan ka le kan aw chungah hin a chuak kho hrimhrim lo. Cucu minung kan taksa nunning si. Minung kan taksa nunning si. Cu lio caan i hallelujah vun ti ahcun a pawngkam ummi ni caah hin a dam lomi maw si hnga ti khi ruah a ol te. Asinain Pathian lei a pem taktakmi thlarau lei ah nutling patling a si cangmi Bawipa bia, Bawipa dawtnak hi thlarau hnakhaw taktak in aa fiang cangmi nih cun cuka lio ahcun Bawipa thangṭhat khawh a si i Hallelujah ti zong chim khawh a si, Amen ti zong chim khawh a si. Cucu Paul aa nunpimi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi lio ah hin 25 chungah zanṭim a timi hi tuza tu chun caan ah hin thuk deuh in ruah ka duh ngai. Zanṭim. Zeidah zanṭim timi hi a si hnga? Kan Bible chungah reference zoh u law midnight timi zanṭim timi hi Bible scholar nih an tuahmi reference nan zoh ahcun tampi nan hmuh lai. Cuka chungah cun pakhat te lak ka duhmi zanṭim timi hi Exodus a hmasa bik ah Exodus 12 29 ah a chimmi cu zanṭim ah Pathian vancungmi thinak Bawipa cu Izipt mi lakah a zuang i Cu tikah Izipt mi faupa vialte cu an thi dih i an inn chungah ummi an si zongah thong chungah ummi an si zongah khoika an umnak paoh ah faupa vialte kha an thi dih i sihmanhsehlaw Pathian bia bantukin tuufa thisen an innka aa ne i a bia bantukin cuticun aa nehmi paohpaoh cu cu zanṭim ah cun an luat dih ti kha a tuanbia kan hmuh. Cucaah cun zanṭim timi hi aa fiangmi caah cun taksa lei in a har bikmi chimpit vansan harnak tawn caan khi zanṭim a si. Cu lio can te ahcun zumtu Bawipa aa bochanmi caah zanṭim ah Bawipa bia ning tein a nungmi an caah cun cu lio cu an luatnak a si. Hallelujah. An teinak a rak si. Cu ve bantukin Methai thongṭha 14 relnak cang hlei ah cang 25 nan rel a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih thongṭha chim a chim hnu ah a tha ba i a tuah tawn kel bantukin rali ral ah a va kal i amah tein thla a cam. Cu tikah a zultu hna cu rili ah lawng in an hngah i thlacam lengmang cam lengmang an hngah lengmang i cu lio ah cun lawng cu thli nih thlichia nih a den i an lawng cu tiva ti chungah pil aa tim a ti. Hika 14 Matthai 14 25 nan rel ahcun kan hmuhmi cu zanṭim ah Jesuh Khrih cu zanṭim khuangter ah a ti. Khuangter timi cu zei kan ti le kanmah hawl cun zanṭim i veikhat ar khuan kan ti khawh. Sullam cu midnight si. Cu zanṭim ahcun Jesuh Khrih cu a rak ṭum i ṭhawnnak he ti chung ti cungah a ke in a kal. Cu tikah thlichia le tilet tlak ah anih ti cungah ṭhawnnak he a Pathian sinak ṭhawnnak ke a rat tikah zultu nih an hmuh i an ṭih, an thin a phang tuk hringhran. Taksa in cu caan cu ṭihnak le phannak le kan thi lai maw kan nung lai maw timi ruah can a rak si. Sihmanhsehlaw khattelei in zumhnak mit taktak a ngeimi caah cun cu lio caan ah cun Jesuh Khrih nih nan thinphang hlah u, keimah pei ka si ko cu, nan thinphang hlah u, ṭih hlah u, tiah a ti hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu zanṭim a sullam si. Nihin zumtu nang le kei kan Bawipa rian kan ṭuannak lamthluan ah hin zanṭim kan tong te lai. Cu zanṭim cu minung lei kap cun chimpit vansan khuaruahharnak caan si ko hmanh sehlaw Bawipa nih cu harnak chung cun a sunparnak langhter a duh caah cucu zanṭim cu tawn a si i cu zanṭim pinlei ah beyond the midnight ah hin Bawipa ṭhawnnak a rak um tawn kha zumtu caan fiang. Hallelujah. Cucaah cun Paul le Silas cu zanṭim ah thla an cam i Bawipa kha an thangṭhat e a ti. Nihin ah hin zei ruang dah hi tlangtar hi Bawipa nih chim a kan fial. Kan tawn te lai ding zanṭim kan tawn tikah nihin ah hin zumtu hmailei kan a kal ciami le hi bia kan cahtu Paul Khrihfabu a dirmi Filipi zong harnak chungah thongtlaknak in thlaici atu i harnak he tukvelnak he hrimnak he a thlan he a thisen he thlaici atu i a khomi Filipi Khrihfabu kha Paul nih a dir hnu in AD 50 a dir i AD 62 hrawng ah ca a kuat ṭhanmi hna a si. Ca a kuat ṭhan lio hna ah hin Paul cu khoika dah um? Rom thong ṭhiamṭhiam ah um rih. Ha. Cakuat vialte lakah hin a tuanbia harnak in a khatmi cakuat cu a caan he Khrihfabu he cakuat he a kuatu he an dihlak harnak in a khatmi cakuat cu nihin i kan cawnmi Filipi cakuat a si. Sihmanhsehlaw Filipi cakuat hi phundang in min an kawhmi cu lawmnak cakuat tiah an ti ṭhan. Hallelujah. Zei ruangah Paul nih hin hi hanak cakuat a ṭialmi ah hin harnak in dirmi Khrihfabu sinah harnak caan lio ah thawngin ca a kuat tik hna ah a ṭialmi hi harnak pinlei ah lawmnak a um ti kha a chim i lawmnak law i lawm u i lawm u i lawm u ti lawng tein a ṭial tikah lawmnak cakuat ah a cang. Cucu Paul aa fiang caah hi Filipi cakuat hi a ṭialmi a si. Ka duh ngaimi cu Filipi a ngan pali a hme pali ah hin Bawipa cung i na nunnak ah khan i lawm zungzal ko. Ka nawl ṭhan dih lai a ti. A lung a tling lo. A lung a hmui lo caah ka nawl ṭhan dih lai, i lawm ko u tiah ka nawl ṭhan dih lai. Cun a vun pe rihmi cu zeitin a ti tiah zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan cam tikah zei a ti lunglawm tein Bawipa sinah thla cam u. Cucu aa nunpimi a si i Filipi thong chungah zanṭim ah thla cammi zong hi hi a cakuat bak tein um a nunnak kha a tuahmi a si. Cu hnu lawnglawng a harnak caan ah hallelujah tiah kan ti khawh lomi nun kha step pakhat kai ding caah hi bia hi Bawipa nih zumtu nang le kei sinah a kan pekmi a si. Cucu teinak kan teinak hriam a si. Cucaah cun Paul cu thla cam khawh i thonginn chungah Bawipa a thangṭhat khawhnak a si. Bawipa a thangṭhat tikah Pathian sinah thla an cam, Bawipa an thangṭhat. Cu tikah Bawipa nih a biakam bantukin a ṭhawnnak a langhter i thonginn kutka vialte kha li fakpi nan hin i thonginn kutka taw vialte a tla dih i cu tikah nihin ah Baibal kan rel bantukin chikkhat te ah khin li cu aa hun i hnin i thonginn cu a hram tiangin aa hnin dih. Hmakhat te ah innka vialte kha aa hung dih i thongtla pawl thir cikcin vialte zong kha a pawi dih. Thonginn bawi kha aa hun i hlo i thonginn ka an i hun i a hmuh tikah thongtla vialte an chuak dih cang tiah a ruah. Cucaah cun thongtla vialte kha an chuak dih tiah a ruah i amah le mah kha tha aa tim, a vainam aa zuh. Zeiruangah ti ahcun Rom upadi in misual thongthlakmi pakhat kha a luatter si ahcun amah aiawh ah thong uk bawi pa kha thah ding si. Cucaah cun amah cu a luat lo hrimhrim. Cucaah cun ka thi ah ṭha deuh ti i amah tein cuka ah cun tha aa tim tikah Paul nih a au hnawh i nangmah le nangmah harnak i pe hlah. Nangmah le nangmah harnak i pe hlah. Zohhmanh kan dihlak in kan tling ko ti kha Paul nih a rak chim i cu tikah thong bawipa nih cun meifar kha aa van i a zoh hna tikah khulrang in a lut i Paul le Silas ke hram ah cun zeidah tuah thong uk bawipa cu a bawk i a khuk aa bil i ka bawipa le hna nanmah bantukin khamnak ka hmuh khawh nakhnga ding caah zeidah ka tuah lai tiah cuka ah cun a khuk aa bil i an hmaika ah a hal hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah hin cucu Pathian nih hika Paul lila nih zumnak a Bawipa rianṭuan thia kan si tikah a zum lei lawng hi si loin a caah teminnak tuar chih hi a si tiah a kan chimmi hi a ngaingai ti ahcun Pathian sinin zumnak he harnak he pekchih a si tinak kha a si lo. Kan zum a si ahcun zum kan zum ahcun amah zumtu kan si ahcun a rian ṭuan ding kan si. A rian kan ṭuan si ahcun zumnak cu rian ah lang seh an ti bantukin kan zum zumtu kan si ahcun a rian kan ṭuan lai. A rian kan ṭuan ahcun a rian kan ṭuan tikah cun khatalei in a rian kan ṭuanmi ram kan kan lak hnga ding vialte a humhaktu Satan nih a dirkamh ve. Satan nih a dirkamh ve tikah cun Paul le Silas an tawnmi bantuk tein dirkamhtu ral kha kan sinah kan anmah he ral do ding kan rak si. Teinak hmu hlan ah hin Cu ral do ding hrimhrim cu pakhat cio nih kan ngeihmi si. Cu ral do cu teminnak tiah timi si. Bawipa nih kan pekmi ram rian a kan fialmi kan ken lammi vialte Joshua na ke lammi vialte khan ram a si lai tiah ti tikah lepai in um buin a ram ah a si ṭung lo. Thisen tampi le thlan tampi luan in pei teminnak aa tel chin hnu ah Kanaan ram vialte cu Joshua a ken lammi vialte cu a ram cu a si fom cu. Cucu dakaw ral kan ngei zungzal caah cu pin lei ah dakaw teinak cu um, a um caah teminnak hi pek chih nan si ti hi a si. Teminnak hi pek chih nan si ti si. Mithmu kutong in Paul zong cu cuka ahcun cu vialte cu a tuar in hnu ah tuknak timi hika hmun ah hin a ngaingai ti ahcun thongthlak hlan ah an tukmi hi Rom phung in dantatnak cingdain timi vei 30 le vei kua tuk timi hi a si lai ti hi zum si. Cu vialte cu Paul nih a temtuar tikah zeitluk in dah a har. Cucu maw Macedonia lei in au thawng ca si hnga ti hi ruah a olte. Nangmah le keimah si u si law cu lio ahcun amen hallelujah kan ti kho bak lai lo. Zan zong ah thla kan cam kho lai lo. Zan zong ah thangṭhatnak hla kan sa kho lai lo. Asinain nihin ah upa nutling patling zumtu hnakhaw in kan ngaih awk simi cu cu pin lei ah Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak um timi hin kan hngalh awk a si. Cucaah cun Paul cu Paul le Silas cu lungtho tein thla an cam ee. Cu lio ah cun ka duh ngaimi cu thongtla hna nih Paul le Silas thla an cam i Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa i thongtla hna nih khan an ngaih hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thongtla hna timi hi Baibal nih a ti hnawhmi a thukmi hrilhfiah hau lem lo. Thongtla timi cu nihin ah hin ṭemṭawntu chungah vawlei taksa nun nih a ṭemṭawnmi hna thongtla a si. Nihin kan i pum lio caan zong ah hin thangṭhatnak hla sak ah hin nihin ah thongtla lungput in a kan ngaihmi a kan cuanhmi tampi an um kho. Praise and worship zong nih biatak tein tui ngai in an sak ko lio zong ah hin thongtla pawl hna nih a ngaih in ngaih i kan zoh tuah hna lai ta. Hmailei zanlei ah zeidah an lawh? Paul le Silas zong kan zoh tuah hna lai ta. Hi an thlacamnak le an thangṭhatnak hi thaizing khua a dei hnga maw? Hi nih hin ṭhathnemnak a chuahpi le cu pin ah cun kan zoh te lai. Ti bantukin nihin vawlei ah hin thongtla ruahnak in thongtla mind in nihin ah Bawipa thangṭhatnak le thlacamnak hi a kan cuanhmi tampi an um. A kan cuanhmi tampi an um. Cu bantuk dirhmun kan dir peng chung cu nihin ah hin lanhtakmi kan si peng. Nihin ah zumtu kan si ko bu ah hi Bawipa thangṭhatnak ah hin zeitluk in dah power ngei tiah thinlung taktak in a cuancuan loin kanmah kha kan chung in nunnak taktak le thangṭhat duhnak taktak he kan thangṭhat lo ahcun power um kho lo. Midang ca menmen ah nan ra lai mi then ainak le hla kan sakmi le solo hna le choir hna vun tah le hika hmun in aa ceupa thawngṭha chim lio ah aa palhmi vun ngaih le cantlaitu hna bia aa palhmi vun ngaih ṭukṭak khin kan i ṭinpi mi si ko lai. Keimah chinchin cu Hakha hawl hi piangpai in ka thiam lo cu. A caan caan ahcun ni ka, ka hawl khi phundang pi khan ni chuahnak caan tampi um ko lai. Kan hnu zar ah nu bu kan i pum i keimah nih thawngṭha ka chim. Biakku nu nih caan a tlai. Biakku nu nih caan tlai lio ahcun caan a tlai le thawngṭha chim khi kan i kaih ngai cu kan i ṭanh peng cu mu. Thawngṭha ka chim kho khin ah kan pastor ba thawngṭha chim ṭha tuk. Kei cu oi dang vialte thawngṭha chim hi a ha kho ka thei lo i atu tan te cu ka fiang ngai te. Ka chim duhmi cu nihin ah hin thawng holh kan thiam lo zong ah hin a caan ahcun thlarau na khaw in nan ngaih caan ahcun biatak tein hika hmun ah thangṭhatnak hla an sa lio zongah kei hi a thangṭhat ding ka si mi thangṭhat ang a cuan ding le a ngai ding kan si ti mi nun in Hika hmun na pum ahcun thongtla bak na si. Na ca man ngei lo. Nihin ah nazi pahnih kan i pummi te zong hi an sim lai. Thluachuah thangṭhat hla kan sa cang lai ti lio ah nan chuak dih lai. Ahodah chuak hmasa ti nan i zuam lai. Asinain thongtla ṭemṭawnmi si hlah usih. Hika kan rat hi Bawipa ka nunnak taktak ah a thangṭhat ding ka si. Paul bantukin zei bantuk thil kan tawn zongah Bawipa sinah i lawm awk a si. Timi nun in nangmah na caah Bawipa ṭhatnak kha na thei na thangṭhat ahcun power a um. Ni ni caan ah na chungkhar ah harnak a tongmi na um ko lai. Ngaihchiatnak mitthli he ta ta a rami na um ko lai. Paul bantukin zei bantuk harnak tuar in ka ai ai kun. Cu ahcun naa lawm a si ahcun cu pin lei ah Bawipa thluachuahnak um. Cucaah cun nihin ah hin thongtlak main in Bawipa thangṭhatnak hmun ah ra hlah usih. Hika hmun ah hin Paul le Silas cu biatak tein anmah cu ṭhawnnak taktak he zanṭim ah Bawipa an thangṭhat i thongtla hna nih an ngaih hna. Thongtla hna nih an ngaih hna i cu vialte Bawipa ṭhawnnak li an hin i thong chung vialte innka a ong dih anmah zong an an hrengkhen vialte a tla ve dih ko nain Baibal ah thong chung i thongtla vialte an hawile kha an piangthar timi pakhat hmanh kan hmu lo. Bawipa sinah khuk aa bilmi cu thong uk Bawipa lawng a si. Hallelujah. Cu thong uk Bawipa cu nanmah bantukin khamnak ka hmuh khawh nakhnga ding caah ka Bawipa le hna zeidah ka tuah lai a ti tikah Bawipa Jesuh Khrih kha zum law nangmah he le na innchungkhar khamh nan si lai tiah Paul nih a ti. Hallelujah. Cu tikah amah nih cun a lak hna i an hma kha ṭawlpiak hna i an inn chungah an chungkhar ah thawngṭha a chimter hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih innka a awnpiak thluahmah hna. Paul le cu an hma he an zung he si ko hmanhsehlaw an i lawm. Hihi pei Macedonia aw hi a rak si hi. Bawipa a caan ah cun kan pem lo i sihmanhsehlaw na bia thawng in lam na kan hruai i harnak temtuarnak lio caan zongah khan Bawipa tlukrilh lo tein hnabei-dong lo tein kal na kan hranter khawh caah na min kan in thangṭhat an ti hrimhrim lai. Cu tikah cun amah le a chungkhar thawngṭha an theih tikah an chungkhar dihlak in thawngṭha bia khamnak an co hnu ah tipilnak aa pek hna ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah hnu cun hi Filipi Khrihfabu hi dirhmi Khrihfabu rak si. Cucu tukum ah kan cawnmi a si. A sawsawh in ruah hlah u. Hi Khrihfabu hi harnak te minnak in dirhmi a si. Kan i zohchun tlak awk Khrihfabu Filipi a si. Kan thazaang ngaingai si awkmi a si. Kan hmailei a kal chungmi zohchun awkah advice in Bawipa nih cathi cathiang chungah a ṭialmi Filipi Khrihfabu a si. Kan cawnmi cakuat zong hi Paul nih thongtlaknak hmun in hitihin nung u keimah zong hitihin ka um i hi Filipi nannih zong nan tuanbia nan thei ko cu teh. Bawipa nih zeitindah hi Khrihfabu hi a dirh ning si? Zeitindah thlaici a tu i zei thlaici in dah kho i nannih Khrihfabu nan sining si? Europe ram ah a voikhat na kan ke kan lam i Khrihfabu thlaici a keu hmasami nanmah nan si. Cucaah cun Bawipa cungah hin i lawm zungzal ko u. Zei bantuk thil nan tawn zongah i lawm ko u, i lawm ko u tiah ka nawl ṭhan rih lai. Bawipa nan thangṭhat tik zongah siseh, thla nan cam tik zongah siseh, lunglawm tein cam ko u. Thong chung nan um zongah, thihnak horkuang nan um zongah cam ko u. Cucu nan teinak a si ti kha hi cakuat nih hin a chim duhmi a si. Cucaah cun unau hna, atu caan ah tukum ah kan tlangtar hi a sawsawh si lo ko. Zeidah kan i tim? Ramthar kal ding kan i tim. Kan phan bal lonak Europe, kan ke nih lam bal lomi ram, Bawipa nih zeitindah kan pek ti kan thei lo. Cuka ram ah kal kan i tim. Bawipa nih a bian bia kan kammi cu Joshua bantukin nan lammi ram paoh na ke na lammi ram paoh na ta si lai ti. Sihmanhsehlaw awl tein a rak si lo. Kan ram kan ke lammi ram paoh a si hlan ah hin teminnak pek chih kan si. Cucu Satan nih a dirkamhmi si ruangah ral kan do awk si. Cu ral kan do lio ahcun zei he dah kan do lai? Bawipa thangṭhatnak in kan do awk si. Bawipa thangṭhatnak thinlung taktak in thangṭhat i thlacam in zei bantuk thil kan tawn zongah cu tikah Bawipa ṭhawnnak hmual a lang lai i cu nih cun ram kha Satan ram kha a bitter lai i Bawipa ram kha a kauhter ding a si. Cucu tukum ah kan tlangtar le nihin ah kan tukum ah kan i thim i kan cawn cuahmah mi Khrihfabu kong le cakuat kong hi siseh hi ca kuatu mithiang Paul a kong hi lio chan i Rom thong in tha ding ah a ot ko mi pa nih lawmnak he kha bu in ca a ṭialmi a si caah kan Khrihfabu nih hmailei kar kan hlannak ah defend laknak caah le kan ram hmailei ah harnak kan teminnak kan tuar caan ah hin thazaang kan petu a si khawh nakhnga ding caah kan dihlak ca Bawipa nih tharin thluachuahnak pe ko seh. Amen. Lawmnak tampi kan ngei.